A ṭha zungzalmi, a lianngan tukmi dawtnak zaangfahnak he amah sunparnak ca dingah lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Hi tuzing zongah Bawipa nih nunnak a kan hlanh, damnak a kan pek cio hna. Hi Bawipa nih a kan hlanhmi nunnak hi nifatin te zeitindah a kan hman a hmaika ti hi Bawipa nih kan thinlung bih ṭhan lengmang kha a kan fial i a kan hlanmi nunnak hi sullam ngei taktak in hman ding kha Bawipa nih timhmi a ngei zungzal i cu ai timhmi cu amah sunparnak lengmang ah Bawipa nih tuahmi vialte hi amah sunparnak caan si dih. Bawipa tuahmi vialte hi. Cucaah cu a sunparnak ca ding ah cun nangmah le keimah zong kha a van kan tel ve. I tha ka cam ah hin ka thinlung a khuaitu ka mitthli a ka tlaktertu hi zeidah si lemang ti si ahcun hi vawlei cungah Bawipa nih amah sunparnak ca dingah a mi hngalhmi ka si ve nak le nunnak hi hi vawlei cung mi vialte hna lak zongah minung pakhat a ka ser ve mi le a dawtnak a ka hngalhter mi le amah nawl ngai ding in lam a ka on piak ve mi hi ka nunnak ah kai lawmh zungzal mi si. Zeidang vialte nakin, zeidang vialte nakin Bawipa nih ṭuanvo a ka lak ko ti hngalh hi cu a sunglawi kho tuk, a sunglawi kho tuk. Amen. Zeicahtiah cucu taktak cu nihin ah vawlei cungah kan rak nun hnawh chanmi si. Nan thinlung ah zeitindah um cio lai ti cu ka hngal lo. I nunnak hi minung tampi nih kan ruah cio tikah a sullam tampi in kan chuah ko lai nain kei nih cun sullam tampi ka ngeihter kho lo. A sullam pakhat te ka ngeihter khawhmi cu Bawipa caah ka nung timi tiang lawng khi phik chuah khawhmi si. Cucaah cun ka lungput ah hin Bawipa ai lawm maw? Ka ruahnak hin Bawipa ai lawm maw? Ka chimmi hin Bawipa ai lawm maw? Timi tu hi nifatin te ka nunnak hin biapi ah ka chiah. Mi nih zeiti an ka hmuh lai timi khi cu pakhatnak si rih loin Bawipa na zeitindah ka hmuh lai timi tu khi pakhatnak siter khi Bawipa na kan duhpiak rua ti kha ka thinlung um ngai i kan hnu zar zongah Bawipa na kan zaangfah i Peter Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat komi zong hmanh nih khan Thiang Thlarau a khat ko nain amah leikap nih pennak chung i nun cawnnak ah tampi a baumi ruangah khan Pathian duhnak tampi a nganhmi zong kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cucaah cu he pehtlai cun zeidah a hong lang ti si ahcun Pathian pennak i kan luh cangka in khatlei kan chim cun kan hngalh lonak kha kan van i hngal i cu a hngal lomi sinak chungin a hngalmi sinak chungah Khrih nun kha pakhat hnu pakhat in a cawngmi kan si i Pathian pennak chungah kan luh cangka in mitchambau kan sinak tu hong lang thluahmah, hong lang thluahmah. Zeicahtiah Pathian pennak ahcun Bawipa hi hawikomhnak a si cang caah khan Bawipa cu a lianngan tukmi a si caah, a thianghlim tukmi a si caah, a ṭhawng tukmi a si caah, a ṭhawng tukmi sin i kan um tikah kan derthawmnak a lang i a fim tukmi sin kan um tikah kan hruhnak a lang i cuticun a ṭhawngmi sin kan um tikah kan derthawmnak a langmi chungah khan Jesuh Khrih a ṭhawnnak cu a ṭhawnnak nih khan kan derthawmnak a langhter i Jesuh a thiannak nih khan kan thurhhnawmhnak a langhter i Jesuh dinnak nih khan kan din lonak zong kha a langhter. Cucaah cun Khrih chung i kan nunnak ah khan nifatin te nun i hmuh chin lengmang i aw ka chambau ti hngalhnak nih khan mi toidor a kan ser i cu mi toidor a kan sernak nih cun midang nunnak cohlan khawhnak tiang kha a kan pek khawh. Midang nunnak cohlan khawhnak tiang kha. I nihin a taktak ti ahcun vawlei cung kan nunnak ah hin kan cohlan khawh lomi a tam tukmi nih khin khat le kan chim kan re a kan theihter tuk. Kan re a kan theihter tuk. Thil hi na pawngkam i a cangmi ruang a si loin na cohlan khawh lonak tu nih khan na lungre an theihtermi si, ka lungre a theihtermi si. A taktak ti ahcun mi vialte hi kanmah duh ning in nung hna seh ti hi kan duh men ko lai nain kanmah duh ning in nung hna seh ti kan duhmi kha Bawipa duhnak si lo, kanmah duhnak a si. Kanmah duhnak a si. Mi vialte hi kanmah duh ning in nung hna seh timi kha Thiang Thlarau hruai ning si fawn lo. Kanmah duhnak a si. Kanmah duhnak. I hika hin lamkaltu chung kan zoh tikah thil a hong lang ngaimi cu Judah miphun pawl hna nih Pathian thimmi miphun hna nih an i palh zungzalmi cu Jentail mi nautatnak an ngei. Jentail mi nautatnak an ngei. I Thiang Thlarau a khatmi Peter zong nih khan Jentail mi nautatnak a ngei bak ko rih. A ngei bak ko rih. Ka dawtmi kula dau hna cu ka zawn ti a cun van langhter ka duhmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah zong ah hin. kan minung sinak hi a thi colh lo ti kha langhter ka duhmi si. Kan a chuahkehmi kan pimi kan sinak kha a thi colh kho lo. Khakha kan nih Laimi tampi nih kan palh sual lengmang mi cu Jesuh kan i pehtlaihnak khan kan Cathiang zong nih a chim tikah Cathiang nih a chimmi kha zei ka la Thiang Thlarau fimnak in kan hrilhfiah thiam lo tikah zeidah hong cang ti si ahcun mi zeihmanh nih Khrih an i pehtlaih tikah cun a nunning lo cang nunning thar kha ai thok cang a van ti tikah khan chikhat lo pi ah khan thinlung thar ruahnak thar pi kha a ṭhawng colh lai tikah kan rak ruah tikah khata kha a rak si lo tikah khan caan tampi ahcun kanmah leikap tuah dingmi khat lei kan cu kanmah leikap nawl ngeih dingmi a rak ummi kha kan rak tlolh i Bawipa leikap tuah dingmi lawngpi kha kan zuan hnawh tikah khan kan nun ah sivang lengmang sivang lengmang a taktak ti ahcun Bawipa leikap tuah dingmi cu ai lim viar cang i tuah viar kha si cang le cu tuah viar a si cangmi chung tu kanmah nih kan nawlngaihnak tu khan co thluahmah a si. Bawipa nih a tuahmi vialte hi nawlngaihnak kan co thluahmah a si timi zong kha van langhter ta ka duh. Bawipa nih a tuah cangmi vialte kha nawlngaihnak kan co thluahmah a si. Tahchunhnak ah ngaihthiamnak zong Bawipa nih a tuah cang, dawtnak zong Bawipa nih a tuah cang, zaangfahnak zong Bawipa tuah cang, toidor zong Bawipa nih a tuah cang. Bawipa nih a tuah cangmi vialte kha a nawl na nawl kan ngai lai ti biakhiahnak kan kan kal tikah cu biakhiahnak chungah cun Bawipa nih a nun a kan hrawmh thluahmah, a nun a kan hrawmh thluahmah. Mu nawlngaihnak chungah hin Bawipa Jesuh nih a nun a kan hrawmh kan nawl lai. Nawlngaihnak chungah hin Bawipa Jesuh nih a nun a van kan hrawmh lengmang. A nun a van kan hrawmh paohpaoh ah khan kan thinlung a dam. A nun a van kan hrawmh paoh kan ruahnak a dam. A nun a kan hrawmh paoh ah kan hmuh ning a dam. Cucaah cun thinlung a dammi, ruahning a dammi, hmuhning a dammi si kha Bawipa nih a kan duhpiak i cu a dammi chungin kan nun a hong langmi kha Pathian sunparnak si. Kan lai mu. Anam a dammi hmuhning in thil kan hmuh tikah Pathian sunparnak a lang. A dammi thinlung in thil kan zoh tikah Pathian sunparnak lang. A dammi ruahning in thil kan ruah tikah khan Pathian sunparnak lang. Cu a dammi kan timi cu kanmah thinlung ka chim duhmi si loin Jesuh thinlung kha chim duhmi si. Zi kanmah ruahning ka si loin Jesuh ruahning ka chim duhmi si. Kanmah hmuhning ka chim duhmi si loin Jesuh hmuhning kha chim duhmi kha si. Cucaah ka dawtmi ko lo na nihin ni ah hin leng a ṭammi mun a si chung le a ṭammi timi zawn te ah khan zei ka hmuh thiamnak pakhat in van langhter ta ka duhmi cu Bawipa nih cun kan thinlung kha a zoh lengmang caah kan thinlung kha a zoh lengmang caah khan minung tu nih cun kan leng kha an zoh peng. Bawipa nih cun kan thinlung kha a zoh peng. Cucaah nifatin te kan lung kan thinlung kha a ṭamh pengmi si ka hau daithlan ngah lo. Kan thinlung ṭamh cu daithlan ngah bak lo ka dawtmi kunau hna. Nihin ah hin Pathian hmai a daithlan khawh lomi cu kan lungput he kan lungput ṭamh kha a si. Kan lungput ṭamh a si. Cucaah cun hika hin Peter zong hi a lungput ṭamh kha a tlolh ve cu. Chim duhmi cu Thiang Thlarau cu a khat ko nain a chung i thleidannak a ummi te kha thleidannak ummi te kha a nunpi chih cu a nunpi chih cu. Kha ti cu thleidannak nih cun dawkaw thlarau tlau tampi Bawipa nih a pennak chung luhpi ding tiang zong kha ai donhpi cang cu a tak ti ahcun Pathian pennak ah cun mi vialte luh ding in Bawipa nih on ko cang nain dawkaw Peter thinlung nih on lo cu on lo cu amak khon cu kan ta lai mu. Pathian pennak khan mi vialte lut kho ding in Bawipa nih on ko cangmi kha dawkaw kanmah nih kan khar tawn cu caan tampi ahcun zei dah kan khar tawn ti si ahcun kanmah lungput in Pathian kha kan kanmah lungput hoih in Pathian zong kha kan nunter tawn. Cu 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 ṭih a nung taktak mi a si. Cucu kanmah tu nih kan Bawipa thinlung i ken dingmi kha khat lei ka chim si ahcun zeitindah ka chim hnga? Kanmah sining tu kaltak i Bawipa sining i hrawm dingmi kha Khrih thinlung tu kanmah kan hrawmh tawn. Khrih thinlung tu kanmah thinlung kan hrawmh sual lengmang. Kan hrawmh sual lengmang caah kan nunnak a lang dingmi Pathian sunparnak kha tampi kan langhter khawh lomi um. Kan langhter khawh lomi. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah Pathian hmai a nungmi kan si kha a biapi taktak. Kan tuahmi thil vialte hi a hme bik a ngan bik tiang Bawipa caah ka tuah timi lungput na ngeih ko ahcun na ngeih ko ahcun kan rel mu kan tuahmi thil vialte hi Bawipa caah ka tuah timi lungput in na ngeih ko si si ahcun Thiang Thlarau ṭhawn in rian ṭuan hrimhrim la. Na tuahmi thil vialte hi Bawipa caah na ti a si ahcun Thiang Thlarau ṭhawn na co hrimhrim la. Kan lai mu na tuahmi thil vialte hi Bawipa caah timi lungput. Cucaah cun Bawipa caah na ti cang hnu ahcun zeidah a hau cang ti si ahcun Bawipa caah timi paohpaoh nih cun lenglei khuapi in chia ti lo. Lenglei pi in chia ti lo. Chunglei kha biapi in chia cang. Cucaah cun Bawipa caah na ti paoh si ahcun na lungput kha na lungput kha na zohkhenh thiam cang la. Bawipa caah na ti si ahcun na lungput na zohkhenh thiam cang la. Minung tampi cu Bawipa caah tiah kan hmurka nih a ti ko nain caan tam cu kan lungput nih khan Bawipa caah ti lo tikah khan minung kha kan zoh sual lengmang i minung kan zoh bu ah zeidah a ra ti cun thinhannak a ra, ngaihchiatnak a ra, hmuhsuannak a ra, minung lei kap kan zoh bu cu ingpuannak a ra. Sihmanhsehlaw minung lei kha zoh loin Bawipa kan zoh popo si ahcun lawmhnak a ra, daihnak a ra, hnangamnak a ra, mah nun remnak a ra, mah nun hmuhnak a ra. Na minung kan zoh ahcun mi nun kha a lang lengmang, mi nun kha a lang lengmang. Mi nun nih khan caan tampi ahcun kanmah lila kha daihnak ah hmunhma a la dingmi la kho loin thinhannak le ingpuannak nih khan hmunhma a lak lengmang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah minung hmai i a nungmi nih cun leng an remh nain Pathian hmai ah a nungmi nih cun kan lungput kha kan remh zungzal. Cucaah cun cu lungput remhnak nih cun nun a damter zungzalmi kha si. Nun a damtertu cu kan lungput kan remh tikah kan lungput kan remh tikah cucaah cun hi ka lungput hi Bawipa ai lawm maw lawm lo mi nih an kan hngal lo nain mi nih an kan hmu lo nain ka va nih a ka hmu lo ka fa nih a ka hmu lo ka nupi nih a ka hmu lo nain a ka hmutu Bawipa ai lawm maw lawm lo aw hi ka ruahnak hin Bawipa ai lawm maw hi ka hmuh ning hin Bawipa ai lawm maw ti bi kha a herh taktak mi si. Cucaah cu ka dawtmi kunau hna, nihin ah chikkhat te cu ka zawn te cu van ruat cio tuah u law. Nihin ah thawngṭha kan ngai a ṭha tuk. Nihin ah hin Pathian hla kan sa a ṭha tuk. Asiate hi thil kan tuahmi vialte hna nih a phi a va chuah dingmi kha zeidah a si hnga ti nan ruah? Ha. Nihin ah caan kan pek hna le ka hin thawngṭha bia kan hrawm hna. Hi zeidah Bawipa nih a kan duhpiak na um hnga? Bawipa nih timhpiakmi a kan ngei cu mu. Bawipa timhpiakmi a kan ngei cu timhpiakmi a kan ngeihmi cu amah mui kenter chin lengmang kha a kan duh i cu amah mui kenter chin lengmang nak chungin amah sunparnak pakhat hnu pakhat langhter kha Bawipa a duhmi cu si. Cu caan nih hin ahin Pathian sunparnak langhternak ding caah hin amah mui ken chin lengmang a hau timi kan pem bak a hau. Cucaah cun caan tampi ah Laimi cu Khrih mui ken khi i zuam loin amah thangṭhat kan i zuam tawn. Pathian lawmhter kan i zuam tawn. Pathian lawmhter kan i zuam tawn. Pathian lawmhter i zuamnak ding caah cun lam pakhat lawng um i Khrih mui ken a hau. Khrih mui ken loin mi zei fa hmanh nih Pathian lawmhter khawh si lo ka dawtmi kunau hna. Khrih mui ken loin mi zei fa hmanh nih Pathian lawmhter khawh si lo. Cu Khrih mui kan kennak cu chunglei lawng te a si, chunglei lawng te ah, chunglei lawng te ah. Cucaah cun Pathian hi a fapa nun lawng ai lawm timi cu kan pemh bak a hau. A fapa nun lawng ai lawm cang caah khan kannih zong nih cu Pathian lawmhter kan duh si ahcun ha a si ahcun minung lei kam kan tuahmi thil hi minung nih an thangṭhat tuk lai nih minung nih an lawmh tuk ko nain Bawipa nih lawm hlah seh te si kho tukmi thil si cu ka dawtmi ko nau na. Minung nih an duh tuk zong ah Bawipa duh lo khawh si cu. Minung nih a ṭha tuk an ti zong ah Bawipa a ṭha lo ti khawh si cu. Nihin ah hin cucaah dawkaw Bawipa nih zei bantuk lungput in dah a tuah timi khi thil ṭha kan tuah cio cio zong ai khat lo cu. Zeiruangah hi ka fapa nih hin minung thangṭhat duh ah maw thil a tuah asilo keimah thang keimah sin thangṭhatnak hmuh a duh. Keimah duhnak kha dah tlinter ai zuam asilole amah duhnak dah a tuah timi tiang kha Bawipa nih khan a kan ngiat cangmi a si. Cucaah ka langhter duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin chunglei nun kha thuk chin lengmang in a kan purhtermi si. Cucaah cun Khrih chungah khan nan hram ka thuk pin bunh u a kan ti. Khrih chungah nan hram ka thuk pin bunh u. Cucu Pathian fale hna nifatin te kan rian cu Khrih chung i hram thukpi bunh kha si ko dang um lo. Dang um lo. Pathian fale kan rian ngan bik cu Khrih chungah hram thukpi bunh kha si ko i Khrih chung i hram thukpi bunh timi cu kanmah lei nun kha fih chin lengmang i Jesuh Khrih nun aa dawhnak kha zuanhnawh chin lengmang. Kanmah lei ṭhat lonak duh nun lonak kha hmuh i zuam thluahmah i Bawipa ṭhatnak kha hmuh chin lengmang. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin cu Khrih he thukpi kan i pehtlaihnak ding ca cun dawkaw Cathiang zong cu kan herh i thlacam zong cu kan herh i Nihin ah biakinn i kan kal lengmang mi a ruang zong cu Khrih he kan i pehtlaihnak thuter kha si ko cu. Nihin ah thla kan cam kan timi zong rawl kan ul kan timi zong khi zeizong vialte thla kan cam i rawl kul mi thla kan sak mi zeizong vialte kan tuahmi khi Khrih he pehtlaihnak a thuhtertu an si lo ahcun ka hmasa kai lo. Khrih he pehtlaihnak a kan ṭhawnter lo ahcun Khrih he pehtlaihnak chungah khan thuk chin lengmang kan pilter lo si ahcun cucaah tu zing ah hin kan nun van i pi cio hna si ti ka duhmi cu nihin ah hin zeitluk in thlan na nun ah Khrih na langhter khawh timi kha biahal kan duh. Na nun ah zeitluk in dah Khrih na langhter khawh? Khat le ka sim si ahcun nangmah le nangmah hi zeitluk in dah nai thlak khawh cang? Nangmah le nangmah kha. Ka dawtmi kul le nang hna ka nolh lengmang rih la. Ni hin kan ral hi kan minung hoi an si bak lo, kan mah lila hi kan ral kan si ko. Kan ral ngan bik hi midang zong cu Satan nih a hmanmi hna zong cu ral a chikhat te an van cang men ko lai nain ni fatin te na doh lengmang mi ral cu na lungput bak si ko. Na lung ral dang um lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin mah le mah tei kha mah le mah tei kha teinak ngan taktak a si timi kha. Amen. Cucaah mah le mah ai tei khomi sinak ding ca cun lam Bawipa na kan on piak i cu lam a kan on piak mi ahcun Khrih nun kha a si i cu Khrih nun nih kan nunnak kha a uk deuhdeuh tikah khan mah le mah teinak kha a ra. Kan nunnak kha Khrih nih uk deuhdeuh a hau, uk deuhdeuh a hau. Cu Khrih nih uknak ding ca cun dawkaw nawl ngeih timi si cu. Nawl kan ngeih poah hin Khrih nih a kan uk deuhdeuh cu. Khrih nih a kan uk deuhdeuh cu. Chim duhmi cu kan nun ah hin nawl na ngeih poah ah na Jesuh kha nawl a ngei deuhdeuh. Lai mu. Nawl na ngeih deuhdeuh poah Jesuh kha nawl a ngei deuhdeuh. Amen. Atu cu kan nunnak hin Jesuh nawl a ngeihnak a tlawm tuk rih. Kanmah nawl kan ngei tuk rih. Keimah nawl, keimah nawl, keimah nawl, keimah nawl, keimah nawl kan timi vialte kha nawl ngaih lo si cu. Bawipa nawl, Bawipa nawl, Bawipa nawl, Bawipa nawl timi kha nawl ngaih cu si cu. Bawipa nawl, Bawipa nawl, Bawipa nih on a si an si ko seh. Amen. Bawipa na tuah ahcun si ko seh. Amen. Bawipa na tuahmi cu si ko seh, a poi lo. Zei bantuk a si zong a poi lo, amah ṭuanvo lak te ko la. Amen. A si a te ka dawtmi ko nau hna, ni na bel kan tu hna. Na pawngkam i thil a cangmi vialte le na tonmi vialte khan te Bawipa nih a ṭha bik in a ṭha bik in a ka tuahpiakmi a si ko i hi a ka tuahpiakmi chung in zeidah Bawipa na cawnpiak a ka duh timi te na ruat zungzal na ruat peng. Caan tampi cu nawl a ngai lomi lungput nih cun midang kha sual a phawt lengmang an cu ruangah kha ruang e cu bantuk ruang e ti kha a si zungzal nain Bawipa nawl a ngaimi thinlung nih cun zeitik hmanh ah thil dang sual phawt kha kan ngol cang i kanmah nun tu kha kan cawn. Thil dang sual phawt kha cu ruangah kha ruangah cu ruangah kha ruangah ka dawtmi ko hna cu ruang kha ruang kal hmanh u ni minung kan nunnak ah hin sifak ding lawng te si. Thinhun ding lawng te si. Bawipa rumnak ka thu. Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak timi leikap kha kan zoh lo i kan pawngkam kha kan zoh peng ahcun thinhun ding le ingpuan ding lawng a tang. Ingpuan ding lawng a tang. Kha nai ah thawngṭha ka chim lio ah khan ka chim na ah khan ka chim chihmi nan van tlai kho dek maw? Tutan ah hin ngaihthiam ka cawng lo, thinhun lo ka cawn timi te kha. Oh, ngaihthiam kha cawng te loin thinhun lo ka cawn timi te kha nan rak ngaih ka zumh i. Zeitin me cucu thinhun lo cu na cawn thiam nan ti hnga. Thinhun lo cawn thiamnak timi cu a si ahcun minung na cawn khawh si ne hnga maw? Cawn kan ti lengmang tikah hin ka dawtmi ko nau hna khatlei ka chim si ahcun kanmah nun kanmah nun hmuh i zuam chin lengmang i cu kanmah nun cu kanmah nun cu khatlei kan chim si ahcun sual phawt lengmang i Jesuh Khrih nun tu kha cohlan lengmang tu nak khan cawn si si. Chim cu kanmah nun kha sual phawt lengmang a hau kanmah nun kha. Kanmah nun sual na phawt thiam lo si si ahcun atu ka chimmi nun cawnnak lei ka khan na phan kho na phan kho lo. Cucaah Ka langhter duhmi cu kha bantukin ka cawng cang la ka van ti kha zeidah ra ti si ahcun zeikatla Bawipa nih lam a ka on piak cang caah khan thinhan lo thinhannak ding lam kha a ser thluahmah. Thinhan lo ka cawn cang la ka ti ba kan thinhannak lam a ser thluahmah tikah khan cu a mak ko tuk cang. Bawipa nih training a ka piak thluahmah ko. Oh, a ka piak thluahmah ko. Ka fapa kha ai tuah sual bal lomi kha a tuah sual thluahmah. Kha zo manu. Cuka ahcun Bawipa ka thangṭhat cang. Oh, Bawipa kai lawm tuk. Ka duh bak mi na ka cawnter. Ka ti i ka chung le a khan thin hal lo ding khan aw hmuh thiam kha kai zuam cang. Hmuh thiam kha kai zuam thluahmah, kai zuam thluahmah. Le atu Pathian zaangfahnak in atu kan hnu zarh i thawngṭha ka chim bak in zarh khat chung thin hal lo ka cawn. Thin hal lo ka cawn le Bawipa na ka tei piak bak ko. Thin hang bak lo. Ka thin hang bak lo. Thin hannak ding lam a tam ni khuaruahhar si. Ka dawmi kun ana. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin ah na hngalh dingmi um. Bia na khiahmi hi Bawipa nih an hngalhpi ti lang ka dur ka duh. Bia na khiah cangmi hi Bawipa nih an hngalhpi cang caah khan Bawipa nih an hngalhpi caah khan dawkaw a lam a on piak cang cu. Nun cawn a duhmi cu Bawipa nih lam a kan on piak peng ko cu. Cucu a sunglawi tuk. A sunglawi tuk. Cucu keimah nunnak ka teinak nganpi Bawipa na ka zaangfahmi. Ka zaangfahmi. Kha khan zeidah si? Cucu keimah na ka tei khawh ti ka chimnak si lo. Nain cuka ahcun Jesuh nun kha Jesuh nun kha ka van hrawm kho tinak. Nun cawn ka ti lengmang tikah ka nolh rih la Jesuh nun kan cawng ti kha philh hna hlah usih law. Cu Jesuh nun cawnnak ding caah cun dawkaw Thiang Thlarau timi cu hmual ngeihmi si cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak hmual a ngeih taktaknak hi Jesuh nun cawnnak a si cu. Jesuh nun cawnnak ah. Kei cu Thiang Thlarau ka pemh ning hi ai dang ngai. Nan pemh ning kha ai khat cio lai lo ee. Minung cheukhat na Thiang Thlarau na ka hruai nan ti a phunphun nan ti cio ko. Cucu a palh la ti ka zum lem lo. Thiang Thlarau ti cu a thur thlarau zong va si kho ko ve mu. Chim awk cu ṭha bak lo ee. Asinain nanmah nih Thiang Thlarau nan ti ve ko ah khan cun Thiang Thlarau hei ti ve ko usih. Mu nan duh ve lai lo caah khan ti Thiang Thlarau ti ko usih. Asinain kei nih Thiang Thlarau ka pemhmi cu 100% ai palh kho lomi Thiang Thlarau pemhmi cu Jesuh nun cawn ai palh kho lo. 100% ai palh kho lo cucu. Zeiruangah biatak chung an luhpi hna ti peng ko cu teh. Thiang Thlarau nih cun nanmah duhnak chungah an hruai hna ti bak lo. Zamanu kan nu ka chim cang kha. Peter nih khan Peter ka Thiang Thlarau ṭhawn a khat tikah khan a duh lo bak mi a tuahter cang kha. A nautat tukmi Gentile mi hna sinah a kalter bak ko cu. A nautat tukmi ei lo sa ti a ruah bakmi kanmah lawng miphun thiang kan si tiah ai ruahmi vialte kha nemmam cu va kal keimah nih a thiang ka timi cu a thiang va ei ti bak ko cu. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin mi nautatnak na ngeih sual si ahcun kha na nautatnak vialte kha nangmah na si. Cucaah Thiang Thlarau nan hruai si ahcun na nautatmi vialte kha va kal va cohlang an ti ko la. Va kal va cohlang an ti bak ko la. Thleidannak na ngeih ko rih si ahcun cucu ṭha tein van ruat ta rih u. Nihin ah hin Peter nih thleidan a ngeihmi te kha a dik tuk tin an ruah sual men lai cu. Zeiruangah annih cu Pathian thimmi an si cu, miphun thiang ai timi an si cu. Cucu Thiang Thlarau ṭhawn a khah tikah khan Thiang Thlarau nih zeidah a hruai ti si ahcun a duh lo bakmi a huat tukmi kha a tuahter cu kha. A duh lomi huat tukmi tuahter cu. Kha si ahcun ka he pehpar in Cathiang kan rel hna tawn hna si mu Cathiang kan rel tawn hna lai. Lamkaltu kan van rel ṭhan hna lai. Lamkaltu a ngan pahra a hme 34 kha kan van ṭhan hna lai. Lamkaltu a ngan pahra a hme 34. Peter nih cun aa thawh i Peter nih cun aa thawh i atu cu a ti. Pathian nih mi vialte kha a ti. Atu cu a ti cang, atu cu a ti. Khakha Bawipa nawl a ngeih hnu a pemhmi si. Bawipa nawl a ngeih hnu ah. Bawipa nawl kan ngeih ahin cun ka dawtmi ko nau na kan hmuh ning ai thleng lamang cu. Kan ruah ning ai thleng lamang cu. Cucaah hmuh ning le ruah ning hi zumhnak in maw ai thleng nan ti hnga si lo. Nawl ngeihnak ai thlengmi si. Nawl na ngaih hmasa lo ahcun na nun ai thleng bal lo. Kha nun thlen ra hmasa lo ka mu ka zawn ah khan nawl ngaih ra hmasa cu ka hin. Nawl ngaih rat hmasa nak cu Peter nih cun aa thawh i ti atu cu cang cu atu cu a ti cu atu cu a timi cu hlan lio a sining i a si ti lo nak kha a van langhter mi si. Thiang Thlarau ṭhawnnak i a khah a khat cang ko nain a hmuh ning ai thlengmi kha a van langhter. Atu cu ti Pathian nih mi vialte kha aa ruang te a zoh hna ti kha ka hngalh a ti. Ha. Zoh miphun a nautatnak kha miphun a nautatnak kha a thlau bak. A thlau bak. Zei ruangah nawl a ngeih caah miphun a nautatnak kha a thlau bak. Ka dawtmi ko nam na nihin ah hin na nunnak ah miphun nautatnak um maw? Thale bi. Miphun nautatnak um sual maw? Spanish nautatnak um maw? Minak nautatnak um maw? Zophei e timi nautatnak um maw? Thantlang peng e, Hakha peng e timi nautatnak um maw? Lautu e timi nautatnak um maw? Falam e, Tidim e timi nautatnak um maw? Cucu na um sual si ahcun Peter nih ai chuahkehpimi a thisa in a ngeihmi Bawipa hmai ah ai tlum lomi nun kha na ngei ve tinak si. Bawipa nih keimah nih a thiang ka timi cu a thiang. Keimah nih a thiang ka timi cu a thiang. Kha nawl ngaih timi hi aw kan duh lomi cohlan a si cu. Kan duh lomi cohlan khi nawl ngaih bak a si. Kan duhmi cu nawl ngaih fawi te ku cu. Atu Laimi nih nawl ngaih timi hi kan chim cio le a ṭha tuk. Asinain kan duh lomi cu kan ngai duh bak lo. Kan duhmi te khan kan ngaimi si. Kan duh ning thil a kalmi cu nawl ngaih kan fawi. Cu mi vialte nan fawi dih, mi vialte nan fawi dih. Nan Peter duh nunnak a zawn te ka langhter dah duh ve. Cu tluk i a nautatmi Gentile mi hna cu Bawipa nih kal a ti le eh ti bak ko ven. Eh ti bak ko. A nau tut tuk ko hna nain Bawipa nawl ngaih kha ai thawh bak ko. Ai thawh tikah thiang thlarau bawmh bak ve. A bawmh ve tikah cun zeitiang dah thluachuah co ti si ahcun a hmuh ning ai thleng bak bak a zawn ah hin cun. Ha. Kan nu zar ka chim ah khan Bawipa nawl a ngai. Bawipa nawl a ngai e va kal i Cornelius. Cornelius le innchungkhar sinah khan thiang thlarau ṭhawnnak a tlung. Nawl a ngaih caah Pathian sunparnak a lang. Kha nawl a ngaih caah Pathian sunparnak a lang. Nawl ngai hlah hlah selaw Peter hmang a lang ding Pathian sunparnak lang bal a lang bal lo. Na nawl a ngaih caah nain a mak ngaimi kan chim na la cuka zawn ti ahcun Bawipa na kan fial lengmang mi hi na nau tat tuk mi si lengmang ko la cu na duh lo tuk mi si lengmang la nai ruah lo mi si lengmang la nai tim lo mi si lengmang la minung hi kan ruah cia mi te a kan fial ahcun foi ngai cu kan ruah bak lo mi a kan fial te kan cun a kan deuh lamang cu Pathian nih a kan deuh lamang cu cu ahcun nawl ngaih timi cu nawl ka ngai lai ti si oh ka duh lomi ka tuah cang lai timi ka na pem bak a hau ka duh lomi ka nunpi cang la ka duh lomi ka chim cang lai tahchunhnak ah eh ka dawt rak ka ngaithiam timi nak a duh kan duh lo cu mu a ka palh lo nak cian cu ka zei in ka ka hau ka ngaithiam ka hal hnga la cu mu asa bawipa nih cun bakal ngaithiam ba ti bak ko la an ti bak ko la an ti bak ko la tahchunhnak ah nan pa palh tuk hei te ko si nan nu palh tuk hei te ko si na fa palh tuk hei te ko si a palh tuk mi kha va kal lo ngaithiam ba len ti selo ah sullam ngei lo mi a amah nih ngaihthiam a ka hal dingmi keimah nih ngaihthiam a hal cu sullam a ngei pakhat ngei lo sullam a ngei khe lo cu tuak manu sullam a ngei khe lo cu asinain khoi ka dah sullam a ngeih ti lakter ṭhan ka duh sullam a ngeimi cu Bawipa nan fial cu te ha na pal le pal lo si lo Bawipa na pe fial cu Bawipa na pe fial cu Ka dawtmi ko nau na Bawipa nawl ngeih hmual a ngeihnak cu cuka cun ti fak taktak in ka tehmi um i ti. Minung leikap in zakhat ah zakhat ka palh lo lio ah minung leikap in zakhat ah zakhat a palhmi kha va kal lo va ngaithiam a ka ti hin cun aw ka dawtmi ko nau na a foi ti lo foi ti lo foi ti lo asinain khoika dah cuka zawn a foi lomi ahcun a foi ṭhan lengmang ti si ahcun anmah lei kap kha zo loin Bawipa nih zeidah ka fial timi te khi pi tuk. Kannih cu an nun kan tah mana kan tah hmasa hna ca khan a hmaan ma hmaan lo timi lei kap in kan thinlung kan chia ca khan dawh kan herhmi cu. Ka dawtmi kunau hna, a hmaan le hmaan lo, a dik le dik lo in na kal si ahcun nawl na ngai kho bal lo. Kan nawl lai mu. A hmaan le hmaan lo, a dik a dik lo na cun thlai si cu nawl na ngai kho bal lo. Tahchunhnak ah inn thiang ti na thiahmi kha na fale nih he ti an hnawm ti na thil a hang. A hmaan ngai ko cu. A hmaan ngai ko cu. Nan Bawipa na ngai thin han fial lo cu ngaithiam an ti cu. Kha Bawipa na cu ngaithiam ti ko lai cu. Tahchunhnak ah mi pakhat kha a sual tuk, a sual tuk mi cu aw na ti ko lai nain a hmaan phun ko lai cu. Nan Bawipa na ngaithiam ti ko lai cu. Sual phun an fial bak la lo. Kha ka dawtmi ko na bia kan hat hna lai mu. Mi sual kan phuat te khin a sual bak mi sual kan phuat te khin Bawipa ai lawm hnga maw? Ha. Nangmah nih cun a sual bak na ti la dik ko. Na nang na sual na phawt a si te Jesuh na sual phaw hnga maw? Cucu bia van hal ta. Jesuh nih ta sual na phawt mi ka sual phaw ve hnga maw? Nangmah bantuk fa le fa lo hin na timi khi te Jesuh na ti ve hnga maw? Nangmah bantuk va kan ngeimi hi cu timi khi te Jesuh na ti ve hnga maw? Nangmah bantuk nupi ṭhalo ti hi te Jesuh te ve hnga maw? Nangmah bantuk pa hi cu kan timi khi te Jesuh te ve hnga maw? Cucu na ruat bal maw? Ha. Jesuh nih kan hmuh ning a hmu ve hnga maw? Caan tampi cu Laimi tampi hi Jesuh hi dawh kanmah hruh ning kan hruhter ve cu. Jesuh hi kanmah ṭhat lo in kan ṭhat loter ve cu. Jesuh kanmah sual bantuk kan sual kan sualter ve lamang cu. Pathian fale hna nun ai dawh lo tikah hin Pathian a mualpho ti hi kan pem a hau cu. Pathian fa ai ti lengmang mi hna cucaah tu zing ah hin ka dawtmi ko hna keimah thok in i ralring si ti ka duhmi cu Pathian fa ka Pathian fa ka ci timi hi hmurka tam tuk kan chimmi nakin cun nun in tampi chim na sul hmual ngei deuh. Amen. Amen. Kan hmurka tam tuk kan chimmi nih hin Pathian sunparnak a langhter nai sai lo. Pathian mual a photer. Zeiruangah minung tampi nih hin na hmurka kha an duh lo, na nun kha an zoh cang caah khan. Na hmurka ah Pathian fa, na nun ah khuachia fa na simi nih khan a deuh tuk hna. A deuh tuk hna. Cu a deuh cemmi cu aho dah si na thei maw? Na va le na nupi le na fale an si tawn lengmang cu. Na hawikom an si lengmang cu. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Bawipa na sunparnak co ko seh tiah kan hmurka kan chimmi hi a ṭha le ṭha lonak hmanh in cu bantuk i kan chim tikah hin Pathian na sunparnak co taktak maw? Nawl kan ngeih ṭung lo ahcun timi te kha thuk deuh van pi hna sik duh ngai. Cucaah cun nihin ni ah hin kan nun ah hin Pathian na sunparnak cu Pathian ningzahnak a co. Mi nih kan fian tukmi cu fale ca a thiammi, fale nawl a ngaimi nu le pa cu mi si an fale ruangah an i phorhlaw. Ai phorhlawt pi hna mu, a ṭhatnak lei ka chim lai mu, an i phorhlawt pi hna. An i uang hna ka ti lai mu. Biadawh deuh in an i uang tuk kha. A si ne te nang te Pathian fa na si i na nun ah Bawipa ai uang hnga maw? Na va hmai ah Pathian fa na sinak kha Pathian ai uang maw? Na nupi hmai ah Pathian fa na sinak kha ai uang maw? Na Khrihfabu hmai ah Pathian fa na sinak kha Pathian ai uang maw? Ha. Nangmah uan ka chim rih lo, Bawipa ai uang maw? Bawipa ai uang maw? Hi ka fa si. Job cu ati ai uang bak, Pathian kha ai uang bak. Job cu Satan hmai bak ai uang cu. Khi Job khi ka nawl ngaimi si khi. Job a chimmi si lo kha kha Pathian chimmi si cu. Pathian chimmi si cu. Ka dawtmi kunau na. Pathian nih ai uanpi mi hi nawl a ngaimi lengmang kan si kan chim hna. Kei cu chim awk kha tlak rih lo nain mu, chim awk kha tlak rih lo nain Bawipa nih ai uanpi mi te ka hngalhmi te um ve. Ka nunnak ah hin. Cucaah cun, aw Bawipa, na nawl ka ngai lai ti bia ka khiahnak hmanh hi tluk in na ka uanpi cang si kaw, na nawl ka ngaih khawh chinchin zeitluk in dah na mithmai kan hngalter la timi cu ka pem bak. Cucaah cun nihin ah ka nunnak dihlak in ka zuan hnawhmi cu zeitluk in thla ka pa hmai ka hngalter la ti bak a si ko. Ka dawtmi ko lo hna na kal umnak na na kal umnak hin na pa hmai hngaltertu man si na pa ningzahtertu. Cucu ṭha tein van i bih tuah hna usih. Na pa hmai a hngal maw? Na pa nih an zohthla maw? Mi vialte hmai kan hihi ka dawtmi ka fa a si hi. Kai uang tukmi a si hi. Ti mi nun tiang phak ding khi na saduhthah ai tel maw? Ka dawtmi kunau hna, nihin ah Pathian kan biak hnawhchannak taktak cu Pathian duhnak tlinter kha a si i Pathian lawmhter kha a si i nihin ah zeidah kan tuah tawn? Minung lawmhter kan duh hna tikah anmah duhning kan nung si ko lo maw? Minung lawmhter kan duh hna tikah anmah duhnak tuah kan i zuam si ko lo maw? Cu ve bantuk in nihin ah hin Pathian lawmhter kan duh ahcun a nawlngaihnak pakhat dah ti lo nih cun Bawipa a lawmhtertu thil um lo. A nawlngaihnak pakhat dah ti lo ahcun Bawipa a lawmhtertu thil um bak lo. Asinain caan tampi ahcun Bawipa nawlngaih kha khoika dah kan i harh tuk cang kan ti si ahcun kanmah nih ri kan khiah lengmang mi a khan si. Kanmah nih ri kan khiah lengmang mi nih khan nawlngaih lo nun ah a kan ṭhial lengmang. Kanmah nih ri kan khiah. Ri kan khiahmi cu thleidannak in thleidannak lungput in ri kan khiah lengmang. Mi kha cuai kan thlai hna. A hmaan ma hmaan lo, a dik ma dik lo, a palh ma palh lo, a sual ma sual lo ti cuai kan thlai lengmang mi lungput kha ṭih a nung taktak. A fawinak ka chim cu mi bia kan ceih lengmang mi kha ṭih a nung tuk. Tuzing ah ka dawtmi ko nau hna, pakhat le pakhat biaceih kan i ngol a si ahcun Bawipa tampi kan lawmter lai. Nawlngaihnak ding caah pakhat a first a kan remh dingmi cu mi bia ka ceih lai lo timi biakhiahnak kan ngeih a hau. Cucaah tu zing i thawngṭha ngaimi vialte hna Jesuh min kan nawlmi hna pakhat cu tu zan thawk in ka va, ka nupi, ka fa, ka pawngkam, ka unau vialte ahohmanh bia ka ceih lai lo. Bawipa nih keimah lila he bia a ka ceih lai caah Bawipa nih bia a ceih dingmi keimah hi bia a ceih khotu ka si lo timi kha na cohlan i mi bia ceih lo dingin bia na khiah khawh si si ahcun amah ka khan Thiang Thlarau nih an hruai lai. Thiang Thlarau nih an hruai lai. Na nun ah a dam thluahmah lai. Na hmuh ning Bawipa nan then thluahmah lai. Sihmanhsehlaw bia na ceih a si ahcun Thiang Thlarau nih pakhat nan hruai kho lai lo. Zei ruang an hruai kho lai lo ti si ahcun na position ai palh. Na dir na dir na dirnak hmun kha ai palh. Zeiruangah Khrih kha a lu a ser lo in nangmah kha Khrih lu ah na si nai ser nangmah tein. Cucaah amah tein lu ai ser cangmi cu Thiang Thlarau na hruai kho ti hna lo. Nihin ah Satan cu zei ruang dah Thiang Thlarau hruai khawh lo ti si amah le amah kha lu ai ser. Cucaah keimah ai ti ve. Keimah ka si caah keimah nih bia ka ceih lai a ti caah khan amah nih bia a khiah ver cang caah khan Bawipa lung a tong ti lo. Amah nih bia a khiah ver cang caah khan cucaah ka nolh lengmang lai. Nawl a ngaimi nun ahcun biakhiahnak cu Bawipa ta a si. Nawl a ngai lomi nun ahcun biakhiahnak khan mah ta a si. Anmah nih bia an khiah thluahmah. Cu bia an khiahnak ah an hriamnam ṭha bik ka chim la. A ṭha ṭha lo timi an chia ṭha thleidannak ka hriamnam ṭha tuk an hman. Amen. Sabak ko. Cu an hriamnam ṭha tuk nih cun mi vialte kha judge bia a ceih cang hna. Hi pa ṭha maw, hi nu hi ṭha lo maw? Ati le bia a ceih hna tikah khan Pathian hmunhma a lak cang i a hmunhma kha tlolh cang. A hmunhma a tlolh cang caah khan nun a thiam ti lo. Cucaah cun hmunhma lo um cu si a vang tuk, si a vang tuk, si a vang tuk. Nihin ah Pathian fale nih kan dirhmun kan tlaih khawh lo caah kan nun si a vang ti kha langhter ka duh. Pathian fale nih kan umnak hmun te kan um lo caah kan Thiang Thlarau kan hruai kho fawn lo. Ninain Pathian nih zeitik hmanh ah pakhat le pakhat biaceih a kan fial bal lo. Pakhat le pakhat sualnak dah kan fial bal lo. Nan kan cu he nun ke ta. Nan a kan fialmi cu Pathian fa kan si cang caah le a nun a kan hrawm cang caah a kan hrawmmi nun midang hrawm ve tu kha Bawipa dah kan fial. Amen. Cucu kan rian ngan bik a si. Biaceih kan rian si lo. Bawipa nan hrawmmi nun hrawm kha an fial ko a dang um lo. Nain cu ka cun biathli pakhat ka chim la. A ho then a hrawm lai. Cu Jesuh nun a ngei ve rih lomi nu khan hrawm lai. Cu Jesuh a ngei ve rih lomi pa khan hrawm cang lai cu te. Au cu hrawm cha hau hnga. Kannih cu kan nun hrawm loin pei an nun kha kan va tah hna cu. Sual kan va phawt hna cu teh. Nihin ah hin mi nun na tah lo ahcun sual phawtnak um la lo zeitik hmanh ah. Mi nun a tah lengmang mi nih khan sual phawtnak chung an luhpi zungzal. Sual phawt timi cu bia ceih hmasa loin sual phawtnak um bal lo zeitik hmanh ah. Na lungthin nih bia a ceih lengmang caah khan sual phawtnak kha a phan lengmang zeitik hmanh ah. Thiamconak nak an sual phawtnak a phan zungzal. Zei ruangah a thiang lomi minung thinlung nih cun a thiang lomi kha a hmuh tuk ve caah mi sualnak kha a hmuh tuk caah dawtmi unau hna nihin ah a thiang lomi minung thinlung nih cun mi ṭhatnak a hmu kho lo cu mi sualnak lawng te dawh hmu kho cu mi ṭhatnak aa cinken kho lo cu mi sualnak dawh aa cinken ko cu nihin ni ah na nupi chambaunak na va chambaunak na fa chambaunak na hawikom chambaunak lawng te kha nai cinken sual si ahcun na thinlung kha zawn na khat la virus na khat la virus na khat la Sihmanhsehlaw na hawikom na hawikom na nupi na va na fale an ṭhatnak tete kha hmuh khawh nai zuam a si ahcun na thinlung an damter lai. Cucu Pathian fale hna Bawipa na sin ha seh ti a kan duhpiakmi zeidah sin ha hlah seh ti a kan duhpiak zeidah sin ha seh ti a kan duhpiak cucaah tu zingah Pathian nih hin zeitik hmanh ah bi bia kan ceih tik ai lawm lo timi kha langhter ka duh Pathian cu zeitik ah ai lawm lo nangmah le keimah Pathian fa a simi nih mi bia kan ceih tikah Bawipa ai lawm lo Zeitik ah dah Bawipa ai lawm? Kan nun kan kawl tikah, kan nun kan kawl tikah, kan thinlung kan kan dah tikah, kan ruahnak kan dah tikah, kan hmuh ning cucaah Pathian ka Bawipa na hmai kan ka hmuh ning a thiang maw, ka ruah ning a thiang maw, ka lungput a thiang maw tiah kan lungput le kan ruahnak le kan hmuh ning kha kan dah cikcek tikah Bawipa ai lawm tuk. Cuka zawn te ca kan bawmh cang. Aw ka fa, ka fa. Na nun remh na duh caah na nun hmuh nai zuam. Ha, ka nawl lai mu. Na nun remh na duh caah na nun hmuh nai zuam ti ka hngalh caah na nun an hmuhter kho cu keimah lawng ka si caah na nun kan hmuhter lai. Na nun kan hmuhter lai. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nai hrawnghrang a Bawipa na ka zaangfah tukmi cu thla ka cam paoh ah ka mitthli ka khat ko. Zei ruangah nan hngal maw? Ka ṭhat ruangah si lo. Ka lungput a ṭhalo tukmi kha a ka hmuhter. Hnah chuahnak ka ngeihmi, ziar ngeihnak ka ngeihmi, kai phorhlawtmi, ka ruam kaimi nun kha a ka hmuhter tikah fih ka nunnak nih khan ka nge a ka chiattermi si. Duh ka nunnak si lo. Duh ka nunnak a si bak lo. Cucu Khrih sal dirhmun ah kum 12 chung a dir cangmi pa ka si. Cu nihin ka chimmi hi zan ti ni a cangmi ka chimmi si. Cucaah kei nih zakhat a zakhat kai fianmi cu nihin ni ah hin Bawipa nih a ka zaangfah i a rian ka ṭuan tikah hin ka tlin ruangah ka ṭuan lo timi cu zakhat a zakhat kai fiang i cucaah cun a tling lomi Bawipa nih a kan hmanmi kha Bawipa zaangfahnak a si caah khan ka daithlang ngam ve lo. Ka daithlang ngam ve lo. Kai phorhlaw ngam lo. Mi nih thangṭhat dingmi zong kaa ruahchan ngam ve lo. Mi nih hlorh ding zong kai ruahchan ngam ve lo. Ka dawtmi kule ka nau hna. Nihin ni ah hin Pathian nih zeidah a ka duhpiak? Zeiti kum dah Bawipa i lawm? Zeiti kum dah Bawipa a ngaihchiat timi hi kan nunnak hi a pakhatnak si ko hnga lo maw? Zeidang vialte nakin. Hi bia ka chim tikah Bawipa i lawm maw? Hi lungput ka ngeih tikah Bawipa i lawm maw? Ka fa cung ka lung a fahmi ai lawm maw Bawipa? Ka nupi cung ka va cung ka lung a fahmi hi Bawipa i lawm hnga maw? Ka ngaihthiam khawh lomi hi Bawipa i lawm hnga maw? Ka ṭhatnak kai hmuh i ka va sualnak ka hmuhmi hi ai lawm hnga maw? A taktak a ngai cun kan va le sualnak kan hmuh kan timi hi kanmah ṭhatnak kan hmuh ruang si cu. Kanmah dinfelnak tampi kan hmuh tikah mi sualnak tampi a lang cu. Kan lai mu. Kanmah dinfelnak tampi kan hmuh tikah mi sualnak tampi a lang. Mi dinfelnak tampi kan hmuh tikah mah sualnak tampi a lang. Kan lai mu. Mi ṭhatnak tampi kan hmuh tikah hin mah sualnak tampi a lang. Mi sualnak tampi kan hmuh tikah hin mah dinfelnak tampi a lang ve. Ṭha tein rak ngai u. Thiang Thlarau bia si. Na ruah set mat a si ahcun hmual a ngei la. Nihin ah kan thinlung a zawttertu hi kanmah ruahnak lengmang, kanmah hmuhning lengmang. Midang ruang a si naisai lo. Nihin ah hin ka va ruang ah ka lung a rawk ti ci lai ci na palh 100%. Bawipa nih a ka zaangfah ti si ahcun family kal ning Bawipa nih a ka hrilhfiah mi a series in chim khawh van zuam ti la le a series ning tein part 1, part 2, part 3 in. Bawipa nih step by step a ka hruai mi te kha ka van langhter te la. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin ka va rong ah, ka nupi rong ah, ka fa rong ah, cu rong ah, kha rong ah na timi vialte khi Bawipa si lo. Nangmah thinlung a si. Nangmah ruah ning a si, nangmah hmuh ning a si. Bawipa hmuh ning a si lo. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin a biapi tuk hringhran mi cu Bawipa kan hmuh ning ah ai lawmmi a sinak le kan ruah ning a Bawipa ai lawmmi kan lungput a Bawipa a lawmmi Bawipa a lawmmi lungput Bawipa a lawmmi ruah ning Bawipa a lawmmi hmuh ning phak ding tiang kha nifatin te ai zuammi kan si. Cucu nun cawn kan ti lengmang mi cu nun remh lengmang kha a si. Nun a remh lomi nun cawng bal lo. Ka dawmi ko na nun a remh lomi nun cawng bal lo. Nun a cawn si nangmah khan ai hua chin lengmang ko la. Nun a cawng mi cu an uar bal lo. Kan nih cu nun kan cawng kan ti ko nain caan tampi ahcun kan nun kan uar tuk rih cu. Kan nun kan uar timi kha zeidah ka chim nun a si. Kan nun kan uar ca dawkaw midang kha kan uar hna lo cu. Midang kan uar lomi hi kanmah kan uar tuk ca si cu. A fawinak ka chim si ahcun. Nan hngalh cio kan hngalh cio bantukin Pathian hmai sual cu keimah ka ṭha ti si cu mu. Jesuh Khrih thawngin miding na si ko lai na si ko lai sihmanhsehlaw Jesuh thawngin miding na sinak kha midang sual phawtnak a si nai sai lo. A si nai sai lo. Kha tuzing ah chalan kan tawi duh hna um. Jesuh nih miding ca ka ser cang caah khan midang sual phawtnak nawl ka ngei a timi nan um sual maw? Jesuh nih miding an sermi kha midang sual phawtnak ding caah pakhat mai tel lo. Pakhat mai tel lo. Midang thiam na coh khawhnak ding ca tu ah midang dinnak Bawipa nih an pekmi si. Midang na cohlan khawhnak ding ca tu khan a dinnak an hrawmmi si cu. Cucaah cun miding ka si ti hi mi sualnak hmuh khawhnak hin Pathian dinnak si lo. Minung lei dinnak tu cu mi sual hmuhnak a hmual a ngei tuk nain Bawipa dinnak cu mi sualnak ngaihthiam khawhnak khan hmual a ngei tuk ve. Kan lai mu. Minung dinnak cu, minung dinnak cu mi nun tahnak a hmual a ngei tuk i Bawipa dinnak cu mi nun cohlannak ding a hmual a ngei tuk. Ka nolh ṭhan lai. Minung lei dinfelnak cu mi nun tahnak ah hmual a ngei tuk. Bawipa dinnak cu mi nun hrawmnak ah hmual a ngei tuk. Ai dang tuk mana pahnih kha. Ai dang tuk. Cucaah Paul nih timi cu nihin i ka ngeihmi dinnak cu ti keimah dinnak kha si ti loin a ti cu. Ka caah nunnak a pemi Khrih dinnak tu kha ka ngei cang a ti cu. Mak takmi cu. Cucu dakaw Pathian tinh lengmang mi si cu. Pathian nih na nunnak ka nunnak ai tinhmi cu a fapa nun a fapa nun ngeihter kha ai timh pengmi chun he zan he ai zuammi cu ruangah tuzing ah hi thawngṭha ngaimi vialte nan thei dingmi chim ka duhmi cu tuzing suimilam caan ah na thaw na chuah rihmi hi Bawipa nih pa Pathian nih a fapa nun kha na nun i langhter a duh rih caah khan caan ṭhan pek a dang a um lo. Amah sunparnak a langhtertu a fapa nun kha na nun in langhter a duh rih caah khan caan ṭha an pek rihmi a ka pek rihmi si keimah zong. Cucu khoi dah langhter lai ni innchungkhar ah. Ni innchungkhar ah. Koi ka man vai zuam len hlah. Ka nawl lai ka dawtmi dawtmi unau hna. Na Khrihfabu kha biapi ah chia nai sai rih hlah. Na innchungkhar ka zuan hnawh hmasa. Kan Lai miphun vialte nih kan innchungkhar kan zuan hnawh hmasa hau. Kan innchungkhar kan zuan hnawh hlan lo zeitik hmanh Lai miphun a dam lo ama khan. Zeitik hmanh dam lo. Na nu na du na nu bu rian kha fak tuk in zuan hnawh rih hlah. Fak tuk ka chim sual si cun te nan ngaihchia sual la te. Nu bu pa na ṭuanmi kha i uar tuk hlah. Va le pakhat hmanh a zohkhenh kho lomi nih nu bu pa ṭuan kha cu nan ngol ah a ṭha. Van fak deuh ko seh, fah deuh sual si le Bawipa nih ka ngaithiam seh law. A ceimi kha rak cei te ko. Na nupi hmanh na zohkhenh khawh lo ahcun Khrihfa upa ṭuan kha i ngol. Na caah le thluachuan co deuh la. Asi le si lo cu rak kalpi tuah na te ko la. Na te ko la. Chungkhar a zawn na cuahmah in Khrihfabu vai tel cu thukpi ka chim a si ahcun horhlawt a si. Horhlawt a si. Pathian nih an duh piakmi a si nai sai lo. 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 Bawipa hi aw kan tuahmi ai lawm lo cu ka dawtmi ko na kan nun ah aa lawm cu kan tuahmi aa lawm lo thil ṭha na tuah ka thei ko Khrihfabu rian thil ṭha tuk a si thil ṭha tuk a si thil ṭha zuan hnawh hlah Khakha minung sunparnak caah hmual a ngei midang ca zong hmual ngei men ko lai Sihmanhsehlaw Bawipa caah hmual a ngei lomi Bawipa caah hmual a ngei lomi thil cu sullam pakhat an ngei lo Bawipa caah. Zei ruangah Bawipa caah pe nungmi kan si cu ka dawtmi unau hna. Cuti ka ti tikah kan i palh lo dingmi cu kan minung hawi hi sullam an ngei lo ka ti hrimhrim lo. Asihmanhsehlaw Jesuh he pehtlaihnak zuan hnawh hmasa loin minung he pehtlaihnak na zuan hnawh sual si ahcun nai palh dih cang mah khan. Nai palh dih cang. A ning cang nai palh dih. A ning cang nai palh dih. Nihin ah biaknak kan timi cu minung he dawh kan vai pehtlaih cu. Nihin ah kan hngalhmi cu Bawipa na pehtlaihnak kha a ṭhawn deuh lo si si ahcun minung he naa pehtlaihnak khi nangmah sunparnak lawng te a lang la. Bawipa na pehtlaihnak a ṭhawn hnu lawnglawng ah khan minung he naa pehtlaihnak khi Pathian sunparnak caah hmual a ngei. Bawipa na kan fialmi a dotdot in thil a kal. Cucaah zei a ti rih? Ka pennak kawl hmasa u law nan herhmi vialte hi chap nan si ko lai. Bawipa na Pathian kha daw cikcek hmasa law cu hnu ah cun na innpa zong kha daw ṭhan ve. Ka chim duhmi cu innpa dawt kha a kan thlauh lo. Sihmanhsehlaw innpa kan dawt hlan ah amah dawt hmasa kha a herh timi kha a kan cawnpiak. Chim duhmi cu Bawipa nawl a ngai lomi nih cun a innpa kha a daw kho lo timi zong kha a langhter fawn. Zeiruangah kha sin i a te biak hna la. Na innpa cu nangmah nun man hrawm lai Jesuh nun tuak to. Cucaah hitin ka chim to lai mu. A si le si lo. Nupi le hna nih hin kan kan vale hi Jesuh nun hrawm hna si law an i thleng diam ko cang hnga lo maw? Cun vale nih hin kan nupi le hi Jesuh nun hrawm hna sin thleng an i thleng diam ko cang hnga lo maw? Cun kan oi la nu le pa nih hin kan fale hi Jesuh nun hrawm hna sin an i thleng diam ko cang hnga lo maw? Cucu tuak tawn hna usih. Ni fatin pei kanmah nun kan hrawm hna cu. Jesuh nun hrawm lo pei kanmah nun kan hrawm hna cu. Kanmah nun kan hrawm hna tikah zeidah a cang? Kanmah an lo chin lengmang ko cu teh. Kanmah an lo ti kan sivang chin lengmang ko cu teh. Ha. Nangmah an lo deuh deuh, na sivang deuh deuh. Ha. Nihin ah hin nu le pa vialte hna kan fale chim an ngai lo tuk ee, kan fale an sual tuk ee na timi kha na nawl na ngeihter hna caah khan na nun na hrawmh hna caah khan na nun a hong langmi si cu kha na duh bak mi na zun mi si ko na nun bak na hrawmh mi Jesuh nun kha rak hrawmh law zei nun dah a co hnga timi cu na fian tuk awk si. Nan zia na hrawmh khawh lo, na hrawmh khawh lo. Cucaah tuzing ah hin kei cu ka nupi hi Jesuh nan ka hrawmh bak, ka hrawmh khawh bak a timi kha nan um um lo dek. Keimah nun ka hrawm bak lo, Jesuh nun ka hrawmh a timi kha nan um um lo dek. Cucaah kan bia kan van fum pah thluahmah lai i nihin thawk in nihin thawk in Bawipa nih a kan duhpiakmi nun chungah kan phanh i cu nun in pa sunparnak kan langhter khawhnak ding caah amah nun ngeih kha Bawipa nih a kan fialmi si caah cu Jesuh nun ngeih khawhnak tu kha na rian ngan bik si selaw cu na nun a langmi Jesuh tu kha na va caah thawngṭha na nun a langmi Jesuh tu kha na nupi caah thawngṭha na fa caah thawngṭha na siter si ahcun cucu Pathian sunparnak caah hmual ngei bikmi si. Nihin Laimi nih kan herh bikmi cu hmurka thawngṭha si lo nun thawngṭha kan herh. Hmurka cu kan thiam tuk dih, kan thiam tuk dih, kan thiam tuk dih. Chim thiam kha vai zuam len duh hlah ka dawtmi kunau hna. Chim thiam nai zuam ahcun minung sunparnak na kawlmi si. Nun thiam nai zuam a si ahcun Pathian sunparnak na kawlmi si. Nun thiam ai zuammi nih Pathian sunparnak an langhter. Chim thiam ai zuammi nih minung sunparnak an langhter. Nun thiam ai zuammi nih Pathian thangṭhatnak an kawl. Chim thiam ai zuammi nih minung thangṭhatnak an kawl. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah Pathian nih a duhmi nun kha Cucaah nihin ah hin cu bantuk nun ngeihnak ding caah cun tuar a hau, harnak tampi tuar a hau. Cucaah hi bia ka van chim pa in ka donghter thluahmah cang lai i hi ka Bible ca pahnih ka van rel lai. Lamkaltu a ngan 14, a me 22 ka rel lai, 15 pariat ka rel ṭhan lai, cun ka donghter lai. Hi lamkaltu 14 a hme 22 ah khan zumtu hna kha zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi kan ton a hau. Pathian pennak luhnak ding caah hin harnak tampi kan ton a hau tiah an cawnpiak hna. Khakha lamkaltu pawl nih khan zumtu Pathian a zummi hna kha an ti. Zum lo si lo, a zumtu hna kha Pathian pennak luhnak ding ahcun harnak tampi tuar a hau ee a ti. Harnak tampi tuar timi zei a si ti si ahcun na nun kha tampi thlak a hau ee ti. Na nun kha tam tampi thlak a hau ee. Na thlaknak ding ca cun na nun ka i hrem a hau nak si. Na nun kha i hrem a hau, na tuar a hau, na in a hau. Mi serhsat zong nih na hau. Mi nih sawh zong kha na in a hau. Mi sual phawtnak zong kha na in a hau. A tuartu na si hau ee ti sual phawtu si kha vai thim hlah. Sual phawtmi si kha va duh deuh zungzal. Pathian fale cu sual phawtu si kha kan i cuh lo. Sual phawtmi si kha kan i cuh deuh. Zeiruangah chunglei ah Jesuh ṭhawnnak kan ngeih cang caah khan sual phawtmi si nih khan hna kan hnawh lo. Hna kan hnawh lo. Zeiruangah Khrih ruangah sual phawtmi si kha kan duhnak ai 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 can caah. Hika hin lamkaltu 15 pariat ah zeidah kan hmuh ṭhan cun ti minung lungthin a hngaltu Pathian nih a ti. Minung lungthin a hngaltu Pathian a ti. Ka dawtmi ko nau na. Na lungthin cu minung nih an hngal lo Pathian lawnglawng nih hngal. Minung nih an hngal na sai la lo. Cucun na thin lo a hngal lo mi minung nih an chimmi bia kha vai fa sak hlah. Kan nih cu kan thinlung pakhat hmu lomi kan ruahnak pakhat hmanh a hngal lomi mi bia dok le fa sak cu. An ruahnak bia an chimmi khi dok nan vai fa sak cu. Ka chim cang kha nangmah uico nu uico pa an in ti hmanh ah hin aw a ruahnak pi tu chim ko cu. Cun uico na sinai sai lo cu na hngalh ko cu uico na si lo ahcun i fahsak ding lo cu aw. Kan fahsak tuk cu minung ka si ti na hngal ko na pi khin min uico ne ti lo do an ti lo do nai zum cu. Ṭha tein ruat hmanh u. Mi nih an chimmi biafang khi ṭha tein ruat hmanh nan nan ruat lo cu. Sullam a ngei bak lomi khi an chim ko cu. Sullam a ngei lomi bia khi dawkaw nai thipi deng cu. Sullam a ngei lomi pi khi nai buaipi cu. Sullam a ngei tukmi Pathian bia tu hi dawhaw na daithlan tawn cu. Hi na thinlung vialte a burtu nih ka fa an ti hnu ahcun a dih ko mi cu. Na thinlung vialte a hngaltu nih hin ka lung a tling a tin dih ko cang mi cu. Aho lungtlin mi hau ti. Na thinlung vialte a hei a hngaltu nih hin kai lawm a ti hnu ahcun aho lawmhter mi a hau ti. Cucaah cun minung nih a kan a kan thinlung an hngal nai sai lo. Bawipa lawng nih hngal. Bawipa lawng nih a hngalh. Minung nih kan thinlung hngal lo, Bawipa lawng nih hngalh. Cucu kan thinlung a hngal lomi nih an chimmi paohpaoh hi an ruahnak a si. Ka lai mu. Mi nih an an timi paohpaoh khi an ruahnak a si timi kha va hngal. Nan an ruahnak an chimmi khi a vai kheng sualmi um kho men lai eh. Minung cu kan rak ṭhat lo tuk ah khan ṭhat lonak an chim poah khin cun kanmah zawn a chuak lengmang cu. A ṭha lo tukmi cu ṭhat lonak an chim poah khin kanmah zawn chuak lengmang le kan i koih lengmang le si ko cu. Fiang te ka chim ahcun. Cu caka hin cun minung lungthin a hngaltu Pathian nih Jentail mi a cohlan hna nak cu a ti. Ka dot lai mu. Cun minung lungthin a hngaltu Pathian nih Jentail mi a cohlan hna nak cu kanmah a rak kan pekmi bantuk tein Thiang Thlarau a pek ve hna nak ah hin a lang. Kannih le annih karlak ah zeihmanh thleidannak a tuah lo. Bawipa na tuah lo. Mi hi na thleidan hna lai nain Bawipa na thleidang lo. Mi hi sual na phawt lai nain Bawipa na sual phaw lo. Bawipa na sual phawt lo mi sual na phawt ve cu ṭih a nung tuk cu. Bawipa cu mi sual a hmuh tikah ai lawm, nak cu mi sual na hmuh tik na thin a hang. Ni dang tuk. Zeiruangah Jesuh cu misual kawl cu nak cu mi ding na kawl. Ka dawtmi kunau na bia ka hlat maw? Misual he kawl law, misual na hmuh tikah na thin hang hnga maw? Misual khi kawl law, misual na hmuh tik na thin han la ka zum bak lo. Miding na kawl caah khan misual na hmuh tikah na duh ti lo. Kan lai mu. Miding na kawl caah khan zeidah ka chim lai? Pathian fa na si cang hnu ahcun misual a kawlmi na si hau. Pathian fa na si cang hnu ahcun ngaihthiam dingmi kha na kawl a hau. Ngaihthiam dingmi kha na duh bak lo. Ngaihthiam dingmi an pek hmanh thin hang cu. Ngaihthiam dingmi an pek hmanh thin hang cu. Kha zo mano. Cu ca cun nifatin te ngaihthiam dingmi a kan pek ko lo maw? Kan rianṭuannak ah ngaihthiam dingmi a kan pek. Kan innchungkhar ah ngaihthiam dingmi a kan pek. Kan va lennak kip ah mall kan kalnak ah kan phaknak poah ngaihthiam dingmi Bawipa na kan pek cang cu kha. Zeiruang than pek? Pathian fa cu pei na si cu. Zeiruang than pek? Amah nih cun pei an ngaihthiam cang fam cu. An ngaihthiam cang caah pei ngaihthiam dingmi kha Bawipa nan pek ve cu. Ka dawmi ko na. Cucaah Thiang Thlarau a pek ve hna nak in a lang. Kan nih le an nih karlak ah zeihmanh thleidannak a tuah lo, a tuah lo ti Bawipa nih. Nangmah nih na thleidan lai nain Bawipa nih a thleidang lo ti kha langhter ka duh. Annih nih an zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna a ti. An zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna a ti. Zumhnak nih thinlung a thianter timi kha langhter ngai ka hin. Cucaah cun ka zumh, ka zumh, ka zumh na ti ṭung i na lungthin thian lo si ahcun na zumhnak kha lih a si ti a lang. Na zumhnak kha lih a si van ti tikah khan ah cu hlan vialte ka zumhmi te pakpalawng va si ne ti kha minung ka tampi caah ai har tuk lai nain lih a si ko si te aw. Bible nih pei ti ko cu keimah nih ka ti rung lo. Hi kan ti ko cu an zum caah ti a thianter ve ko hna ti ka te hi kan ngai hmanh mu Pathian bia ṭha ti ka rel mu a a an a thianter hna ti Anmah te a thiang si lo, anmah te an then te lo. A thianter hna ti amah nih. Cucaah ka chim duhmi cu na zumh taktak ko ahcun Pathian nih na thinlung an thianter lai ti kha lang ka hin. Na zumh taktak ko ahcun na thinlung kha an thianter lai ee ti Pathian nih. Na zumhnak nih a thianter lai ee ti. Nangmah nih thianter lai ti lo, na zumhnak nih a thianter lai ee ti. Cucaah cun na zumhnak a dik si ahcun na thinlung a thiang ti kha a fiang. Na thinlung a thiang timi cu Jesuh thinlung kha na ngei tinak. Jesuh thinlung mi na zoh tikah khan cun sualnak na hmu ti lo. Ṭhatnak na hmuh cang. Cucaah ka langhter duhmi cu ka dawtmi kunau hna, hi bia in hi Pathian bia i chuahpi hna ti ka duhmi cu misual kha kawl cang law na hmuhmi paoh kha ngaithiam hna law miding kha va kawl ti hlah mi ṭha kha va kawl ti hlah nang na rian si ti lo zeiruangah Pathian fale cu misual kawl i ngaihthiam kha kan rian a si cang kan rian ai khat ti lo cucaah thleidannak lungput cu Pathian fale lungput si lo Mi vialte ka Bawipa na cohlan hna bantukin kan minung hawi vialte zong kha anmah le sining cio in a cohlang khomi si kha Bawipa na kan duhpiakmi si. Cu lungput in pa sunparnak a langhter dingmi kan si. Kan lungput ai dawh tikah pa sunparnak a lang. Kan lungput a thian tikah pa sunparnak a lang. Minung nih an hmuh khawh lomi chunglei ai dawh tikah pa sunparnak a lang. Cucaah cun kan chunglei hi ṭamh ko hna usih. Lenglei a ṭamhmi nih minung lungton an i zuam, chunglei a ṭamhmi nih Bawipa lungton kan i zuam ve. Cucaah cun Bawipa lungtonnak ding caah chunglei kha ṭamh hna usih law kan pawng kan Bawipa nih a kan pekmi ngaihthiam dingmi kha Jesuh min in ngaithiam ko hna usih. Nawl ngaithiam thiam si law Pathian ṭhawnnak tu nih kha vialte ah teinak kan zaangfah ko seh timi kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen.